Ngergit. Kuteruh ka. Ia, tama ku mejuah-juah enda si erjabaten kami. Ngatakensa mejuah-juah kerina anak kuta Gergit, ngalo-ngalo Bapak Bupatinta Tambar Malem mergana. Seh totolta, seh sura-suranta sekalenda. Malem ateta kerina si pulung. Selamat datang ning kami man bandu Bapak Terpi Rencana Perangin-angin. Malem ate kami bas kerehenndu wari sekalenda. Seh kerina toto kami, maka kam jadi Bapa Penggurun Tanah Langkat enda. Mejuah-juah kita kerina nande bapa si pulung. Nangtang kerina si rogana si pulung, nande bapanta sada pe la erpilih, ula sada pe si bangger. Ras kita pulung, pulung metunggung, arihta pe lanai rayun. Mama nangina jadi ate kami, selamat datang ning kami si pulung, anak kuta dusun Gergit enda, sangaplah kerina encari. Nampe rejeki bagi ini malemen ate, ise mesui ate, ras nipi gulut kal bagi, e maka ngayuh tendi. Selamat datang ning kami man bandu kam, Bapak Bupati kami, periode 2015-2023. Selamat. Ngayuh tendinta masu-masu Tuhan Dibata, berena sangapna man banta. Ia, mejuah-juah ning kami man bandu Bapak Terbit Rencana Perangin-angin. Rikut ras rombongan kerina termasuk Ibu Camat. Malem ate kami bas kerehenndu mehaga. karinana. Bujur, lakenndu perburihen, uga kin semalna kita ngelaken nakan bage ia bandu. Enda untuk sementara mohon maaf Bapak Bupati, pengidangi kami bagi si biasa kita erkerja bage ia. Ia man bandu kam kerina, tamu undangen kami si darat denga kam, asakndu Pak Tengah, lapang denga. Apai pe kita la erndobah, jadi bagi kam nande nande ena, pesikapndu dalan pakena dahna sikap ngidangisa. Man bandu kam, panitia anak singuda, adi lit de nasi kotak enggo rumah. Ngasandigan nangindu, ngarapken si la tuhu, la kin lah aku. Tambahi bengkau pakena ntah. Terjeng bengkau. Barang sampingenndu. Bengkau, apai? Bagiken laguku enda man bandu. Kuendesken kerina isi pusuhku. Adi enggo kita kerina lah man, cubaken dage tepuk tanganndu sekali si meriahna bas kerja tahun enda ya. Bujur, man tunggu tepuk tangan. Karo, oh nande karongku, ban tedeh ateku kena, usur kam jadi nipi. Kena hunari tamosa, rusur aku terlola. Payo nangin e si ngobah, kuakui aku salah. Biring, oh bere biringku, adi ban pedauh-dauh, usur nge rasa tedeh. Enda rusur nge kita jumpa, tapi lanai ngerana. Tendingku ende karo ndai nina, kena kalak enggo punana. Ceda pusuhndu perbahanenku, nembehndu la teridah. Gundari erkelihu ukurndu bangku, ndauh-ndauh nari ngenca banci kam kutatap. Sora ndai banci denga kubegi, rupa ndai banci denga kutatap. Pusuhku sakit kal nge si lalap. Nande karo ndai gundari kelengi kalak. Tepuk tangan beru Karo, baik beru Karo. Bujur beru Karo. Selamat datang man bandu. Aku la kueteh kam ja nari, tapi kubelasken pe kari tah lawang kandu. Welcome, bage saja mau kita ke? Awe. Biring, berekel biringna. Adi ban pedauh-dauh, bujur nge rate tedeh. Enda rusur nge kita jumpa, tapi lanai ngerana. Tendingku ende karo ndai nina, Kena kalak enggo punana. Ena pusuhndu perbahanenku, nembehndu la terina. Gundari erkelih ukurndu bangku, ndauh-ndauh nari ngenca banci kam kutatap. Sorandu e banci denga kubegi, rupandu e banci denga kutatap. Pusuhku e sakit kal nge si lalap, nande Karo ndai gundari kelengi kam. Sorandu e banci denga kubegi, rupandu e banci denga kutatap. Pusuhku e sakit kal nge si lalap, nande Karo ndai gundari kelengi kalak, nande Karo ndai gundari kelengi kalak. Payo, apai kam si sangana jatuh cinta? Lit kam si sangana jatuh cinta? Warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Bapak Bupati terpilih Kabupaten Langkat, yang kami hormati Bapak Camat Sungai Bingai, Ibu Camat Sungai Bingai, yang kami hormati Bapak Kepala Desa se-Kecamatan Sungai Bingai, dan yang kami hormati Danramil Sungai Bingai, dan yang kami hormati Kapolsek Sungai Bingai, dan yang kami hormati Bapak Ibu para undangan, dan di sini kami sebagai panitia pelaksana kerja tahun bas Kuta Gergit enda, bas wari si sendah rikut ras Bapak Kepala, Bupatinta si terpilih i bas tahun 2018 enda. Jadi, man banta kerina, kami selaku panitia ngataken bujur man kam kerina si enggo isempatken ruh bas perayaan kerja tahun, tahun 2018 si pepitu kaliken. Jadi man kita kerina, penduduk Dusun Gergit khususna, maka tahun pagi lebih meriah ka siban bagenda rupana. Kerna kita enda mungkin bas wari si sendah, deba keadaan mendadak enggo pelaksananna. Jadi bas enda kami mindo maaf, kerna kami muda-mudi pe lenga bo denga sebagai adina lenga paham bage. Jadi kami pe panitia si mbaru enda denga nge enda melaksanakenca. Sabna dari gegele nari muda-mudi nge enda ngelaksanakenca. Jadi ola kari ia, gua nge enda panitia enda atendu, ola bage ukurndu. Kerna kami pe lenga bo denga mengerti bage ia. Jadi kuakap aku pe labo beluh gedang ngerana, jadi kerna lit nge denga panitia si deban, makana tambahindu. Kerja tahun lebe man banta lebe Dusun Gergit. Selamat kerja tahun. Ya, bujur lebe ning kami man bandu kam panitia. Enggo berekenndu kesempaten man kami lebe, ebapken bas pemerintahan desa, khususna Desa Gunung Ambat. Si nihamati kami, Bapak Terbit Rencana PASE. Epkapken Bapak enda si enggo terpilih menjadi bupati tahun 2018 ngasa tahun 2023. Mungkin pagi sampai tahun 2028. Setuju? Setuju kita kerina? Bujur. Bage pe sinapati kami Kepala Dinas Perikanan si enggo seh ku tengah-tengah kutanta enda, ras pe Bapak Doktor Tanjung Pura, Rumah Sakit Tanjung Pura. E pe sada kebanggaan ka nge man banta enggo seh Bapak enda kerina seh bas kutanta enda. Ras la lupa kami Ibu Camat, Bapak anggota DPR i bas Partai Golkar nari, ekapken Pak Justin Sinulingga. Seninangku e. Senina, e makana Pak Justin enda pe pagi untuk berikutna ola kita lupa. Setuju kita? Bujur. Ras kerina rekan-rekan kepala desa si enggo seh ku ingan enda. Bujur kukataken man bandu, kerina, i bas kerjasamanta selama enda, si memang la lit kesirangenta untuk mendukung dari segala kai si sura-suranta. Bujur kukataken man bandu, kepala desa se-Kecamatan Sungai Uibing e. Ras pe, kuakap la bo tersebut aku sada persada e. Lit ka idah ku jenda ka tamunta ka kade-kadenta luar negeri nari. Uga nge da ningku kalak e. Selamat datang, bro. Nande bapa turang ras senina, erbelas aku sitik kerna man banta kerina, lebe khususna Desa Gunung Ambat. Bujur kukataken man bandu, i ja i bas piga-piga wari si enggo lewat, kita mengadaken pesta kerna masalah pemilihan bupatinta. Jadi, lenga pe kari erbelas kerna Bapak Bupati terpilih man banta kerina, aku lebe erbelas. Bujur kukataken man bandu kerina, i ja mungkin selama enda kita enggo kerjasama, uga erbansa makana banci ersada kita kerina, e makana bujur kukataken man bandu. Bage ka pe man masyarakat dari desa ke desa se-Kecamatan Sungai Uibing e si enggo seh ku tengah-tengah kuta Girgit enda. Bujur kukataken man bandu kerina, teman. Aku kerna sada enda si bage me cokak erbelas. Jenda kerna nterem kari denga si belas. Lang pe melalasa pe kari aku erbelas, ntah enggo ka kari lanai ka pas bage maksudku. E makana man bandu pe bintang tamu si ngibur kami pas berngi si sendah. Iburlah kami kari, uga akapndu makana kami puas, meriah ka kami, bage bandu perkolong-kolong ras bintang tamu kami. Si bage me saja ka aku erbelas, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mejuah-juah kita kerina. Pertama-tama, mari kita mengucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana kepada kita semua masih diberikannya kesehatan, kesempatan, sehingga kita dapat hadir berkumpul di Dusun Gerigit, Desa Telaga, dalam rangka kerja tahun. Jadi, pertama dulu kami ucapkan selamat kerja tahun untuk Desa Gunung Ambat. Yang kami hormati Bapak Bupati yang terpilih beserta seluruh rombongan, yang kami hormati Bapak Kepala Dinas Perikanan, yang kami hormati Bapak Kepala Rumah Sakit Umum Tanjung Pura, yang kami hormati Bapak Muspika, Bapak Danramil Kecamatan Sungai Uibing e, serta seluruh anggota. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa se-Kecamatan Sungai Uibing e yang hadir, juga beserta Ibu PKK se-Kecamatan Sungai Uibing e. Yang kuhormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda. Yang kami hormati Bapak, Ibu, hadirin sekalian yang tidak dapat kami sebutkan satu per satu. Di sini kami mengucapkan selamat kerja tahun pada Dusun Gerigit, Desa Gunung Ambat ini. Dan di sini juga saya mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh masyarakat Kecamatan Sibingai, di mana pelaksanaan pemilihan bupati dan gubernur Sumatera Utara berjalan dengan sukses, aman, dan tertib. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih. Dan juga di sini kami masyarakat Kecamatan Sibingai mengucapkan selamat kepada Bapak Terbit Rencana Perangin-angin, SE, yang sudah terpilih menjadi bupati kami. Dan kami juga mendoakan semoga Bapak beserta seluruh keluarga sehat-sehat dan bertambah sukses ke depannya. Jadi demikianlah yang dapat saya sampaikan. Kurang dan lebih saya mohon maaf. Kepada Allah saya mohon ampun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum. Panitia. Mejuah-juah. Mejuah-juah man banta kita kerina. Bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati anggota DPRD Kabupaten Langkat dari fraksi Golkar yang hadir, Bapak Justin Sinulingga. Yang saya hormati Bapak Kadis Perikanan yang hadir juga bersama kita. Yang saya hormati, di sini hadir juga di tengah-tengah kita Kepala Rumah Sakit Tanjung Pura. Yang saya hormati Muspika Kecamatan Sungai Binge, hadir Ibu Camat Kecamatan Sungai Binge, hadir juga Bapak Danramil Kecamatan Sungai Binge, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, yang saya hormati, di sini hadir juga tokoh pemuda, Pemuda Pancasila, Saudara Gaga Bangun. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Gunung Ambat, dan begitu juga Bapak Kepala Desa se-Kecamatan Sungai Binge yang hadir di acara kerja tahun kita ini. Yang saya hormati tokoh agama, orang tua kami, dan begitu juga yang saya sayangi seluruh masyarakat Kecamatan Sungai Binge yang berhadir, khususnya Dusun Gerigit di Jambur, di tempat kita ini. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena di mana pada malam hari ini kita masih diberikan kesempatan, diberikan kesehatan dan nikmat kepada kita masih dapat mengikuti acara pesta tahunan Desa Gerigit, Dusun Gerigit ini. Sekali lagi saya ucapkan kepada panitia penyelenggara kerja tahun Dusun Gerigit. I jenda sitik aku ngerana, kuakap alu cakap Karo, karena enda kita kuta kalak Karo, si reh enda pe kuakap kalak Karo nge enda teremen, e makana i jenda aku erbelas man kam kerina, alu cakap kata kita kalak Karo. I jenda kukataken man kam kerina masyarakat Kecamatan Sungai Binge si hadir i bas acara kerja tahun. Tapi i jenda aku i bas kesempaten enda man kam kerina ngataken bujur, kukataken karena enggo berekenndu kepercayaan man bangku untuk menjabat, melanjutkan kepemimpinan Bapak Haji Ngoge Sassetepu. E makana kukataken melala bujur man kam kerina masyarakat Kecamatan Sungai Binge. I jenda dah kam setuhuna selepas tanggal 27 masyarakat Kabupaten Langkat mengadakan pemilihan kepala daerah. I bas tanggal 27 ndai, enda enggo kita erpengejap, masyarakat Kabupaten Langkat memberikan kepercayaan memilih man nomor 1, terasa untuk melanjutkan kepemimpinan Bapak Haji Ngoge Sassetepu di Kabupaten Langkat enda. E makana sekali nari melala bujur. Enda ernolih-nolih aku ngataken bujur man kam kerina masyarakat Kecamatan Sungai Binge. Tuhu-tuhu berekenndu kepercayaan man bangku aras pasangenku untuk memimpin Kabupaten Langkat enda. Bage pe man kam kerina kepala desa, kepala lorong arah perangkatna kerina, kukataken bujur man kam. I bas kesempaten enda, tahun 2018, 2023, jabaten bupati ipercayakenndu man kami, pasangan nomor 1. E makana jenda kukataken man kam masyarakat Sungai Binge, berekenndu kepercayaan, gelahna pagi i bas kepemimpinen tahun 2018, 2023, kami pasangan terasa mampu untuk menjalankan yang terbaik di tengah-tengah masyarakat Kabupaten Langkat enda. Setuhuna aku ngerana i tengah-tengahndu enda man kam kerina masyarakat Kecamatan Sungai Binge, bapa nande turang senina, enda setuhuna bagi mimpi. Engkai melala tokoh-tokoh, figur si mampu untuk menjabat, melanjutkan jabatan Bapak Haji Ngoge Sassetepu. Tapi i bas kesempaten enda berekenndu kepercayaan man bangku. E makana kam kerina masyarakat Kecamatan Sungai Binge, mari sipersada arihta. Karena tanggal 27 nderbih, 5 tahun yang akan datang pasti akan kita dapatkan. E maka sipersada arihta, ola nari dua ukurta. Kita kerina masyarakat, ola nari ku kanan kiri itulihkenndu. Mari, ku lebe, engkai maka bage kukataken man kam kerina masyarakat. Enda enggo jamanta enda, enggo jaman, enggo berubah jamanta enda, ola nari embah jaman-jaman si enggo ku pudi. Sipersada arihta. Enda lang setiap lit pemilihan kepala daerah, pemilihan kai pe, terjadi kotak-kotak kelompok yang berada di tengah-tengah masyarakat. Enda i jenda aku mindo man kam kerina masyarakat, sipersada arihta. Rugi man banta, enda salah satu keberuntungen man banta, karena enggo berekenndu kepercayaan man kami, pasangan nomor 1, bage pe man bangku Putra Langkat Hulu. Cuba sibayangken ande sempat kapndu ndai tanggal 27, calon nomor 1 tidak dimenangkan untuk Pilkada Kabupaten Langkat enda. Coba bayangkan 5 tahun ke depan, uga siban kutanta enda. Enda suatu keberuntungan. Karena 10 tahun, kurang lebih 9 tahun yang sudah lalu, kita mengambil suatu tampuk pimpinan. Satu Kabupaten Langkat dipercayakan untuk Langkat Ulu. Enda sipersadalah arihta, ande banci ola sempat luah tampuk pimpinen enda bas Langkat Ulu enda nari. Enda me aku mindo man banta kerina masyarakat. Tahun 2019, bulan 10, akan terjadi lagi pemilihan perwakilan. Perwakilanta untuk duduk menjadi DPR Kabupaten Langkat enda. Enda sitik kukataken man kam kerina masyarakat. Isipersadalah arihta, salah satu contoh. Setiap kecamatan Kabupaten Langkat, 23 Kabupaten Langkat, si unggul Kecamatan Sungai Bingeh. Sebelum saya mengundurkan dari jabatan Ketua DPRD Kabupaten Langkat, kuala, enda enggo ka nge enda reh Putra Langkat Kecamatan Sungai Bingeh, perwakilenndu i bas gedung DPRD Kabupaten Langkat, dua reh bas Kecamatan Sungai Bingeh nari. E maka pertahankenndu, ola nari sungkuni, ah, enda seninaku, ih, enda bah partai enda nari. Ande ket-ketken kari, enda bengkilaku, enda seninangku, ola nari embahndu, tutur bahasa sada enda bas kita kalak Karo. Embahlah tutur kita enda anak kutantalah si dukung untuk maju di Kabupaten Langkat enda. Bicara kade-kadenta gia, ande ndauh nge ia bas kutanta enda nari. Katawari tungkirna kutanta enda. Ande karena kade-kade ningen enda kerina kita erkade-kade. Dung kari aron e, enggo kari duduk, labo nari tungkirna kutanta enda. Sitik kupesanken man kam kerina masyarakatta enda, khususna Kecamatan Sungai Bingeh. Ande hitung-hitung jumlah DPT Kecamatan Sungai Bingeh cukup besar, maka persadandu arihndu. Ola nin partai japa nari kerina seri. Ande kita kekeluarganta ande sijalin gundari nari. Si enggo lit em sipertahanken. Ande sempat ersada arih masyarakat Kecamatan Sungai Bingeh, calon perwakilan rakyat di gedung DPR ande ersada arihta Kecamatan Sungai Bingeh pasti bisa menduduki tiga kursi di DPR sana. E makana enda lang, i jumlah DPT, jumlah pemilih melala kutanta. Perwakilanta sisuruh anak kuta kalak ah erhodo. Kai artina? E makana enda me kesempaten man banta. Enda berngi enda aku cukup bangga. Lit acara secara kebetulan selepas tanggal 27, aku bicara pe lenga diumumkan secara resmi dengan oretan secara tulisan. Mudah-mudahan la lit hambatan enda terlaksana bagi sura-suranta, enda nomor sada kang enda menjadi Bupati Kabupaten Langkat. E makana man kam kerina masyarakat, manfaatkenndu aku. Litlah artina aku jadi bupati untuk Kecamatan Sungai Bingeh enda. Ola ka kari, enggo ka aku jadi bupati, lit ka cakapndu, ah, enggo kam nya jadi bupati, kuta kami enda labo kang pekenana. E makana sipersada arihta. Ola nari sinin kanan kiri, I jenda kerina kukataken, kerina enda si ndukung aku, lanai lit si la ndukung aku. E maka sipersada arihta, kai pagi lit pembangunen-pembangunen Kecamatan Sungai Binge enda. Enda i jenda Ibu Camat, kerina kam kepala desa, berperan kam, perhatiken daerah-daerahta. Ande aku kari sungkunndu, e lanai Kecamatan Kuala ras Sungai Binge enda ngenca jadi perhatianku. Kamlah erkata man bangku. Ande enggo kam kari erkata man bangku. Lit ka perwakilan rakyat telu kalak ka bas gedung DPR Kabupaten Langkat enda. Kai nindu pasti terjadi. Kai sura-surakenndu pembangunen Kecamatan Sungai Binge enda pasti terkabul. E makana kukataken man kam kerina masyarakat, sipersada arihta. Enda enggo buktikenndu, enggo sibuktiken masyarakat Langkat Ulu, Putra Langkat Ulu tetap jaya untuk pembangunan Kabupaten Langkat enda. Makana kukataken man kam panitia, kataken melala bujur i bas kesempatan enda kam enggo sukses mengadakan kerja tahun. E makana harapenku enda itingkatkenndu kegiatan ajarindu muda-mudi sebagai ketua panitia. Enda ndai kuidah anak beru kami sebagai orang tua, tapi bimbinglah anak muda enda menjadi panitia untuk pelaksanaan kerja tahun. Makana kukataken man kam panitia, sekali nari, selamat atas kesuksesenndu untuk kerja tahun enda. Bage pe kukataken sekali nari melala bujur man kam masyarakat, bage pe kam man Muspika Kecamatan Sungai Binge enggo percayakenndu aku memimpin Kabupaten Langkat enda. Makana kukataken bujur, i bas kesempatan enda, aku pe bage kam ngenca beluh aku ngerana, memberikan sepatah dua patah kata, i bas i ja pe lit lepak pengeranangku arah tingkah lakuku, i bas kerehenku ndai ku acara enda, aku mindo maaf man kam kerina masyarakat Kecamatan Sungai Binge. I jenda enda kam melala kang enda enggo penyanyi enggo itenahken, melala asa pe kari ngerana enda kam bagi kai nina ndai Bapak Kepala Desanta. Enda enggo ka kari lanai turi-turin. Tapi sekali nari kukataken melala bujur man kam kerina atas kepercayanndu kemenanganku menjadi Bupati Kabupaten Langkat. Enda man kam panitia, i bas jenda ntah enggo kami enda ndai dung kerina bandu. Dahinndu tambahen man kam panitia untuk kelengkapenca untuk ndungi acaranta kerja tahun enda lit karena kubereken 11 juta, ola nin karena jumlahna, karena angka sada tambah sada tetap sada, enda maka kuban bagenda angkana. Maka alokenndu. Ya, lalu betul. Makana kukataken bujur sekali nari man kam kerina masyarakat. Mejuah-juah man banta kita kerina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All MP3 voice is in the house. Ya, tepuk tangan kita kerina. Nangkih matawari terbuat malum tado nari, ngataken caman batang oka dalam menda wari. Oh, teman, otak kita lawes lini, perbandahin i juma, memelala sini mai. Oh, kamarong si paksana dahin i juma, la tergejap wari ndabu ku cigerna. Mari kena, kudu kita kena i jenda, amparken cuan kena, ngadi-ngadi lebe kerina. Aha, Tamina, Nomi, Rani, Benaga. Ciger warina, ciger warina, aron i juma, paksa ngadi-ngadi aron i juma, paksa ngadi-ngadi. O turang si nguda, mora kel ateku ngurulu tulung, kel ateku jadi ngurulu tulung, kel ateku jadi. Famili. lebih 2 bulan, i ja pe kempul si bajuna pe difasilitasi oleh orang tua, bage ia, labo ditanggung panitia. Jadi man bandu kam kerina, undangan kami, mari sampati anak-anakta enda. Aru ateku, turang aru ateku, ukurndu erhusu. Ercakap kena e, pengoda kena e, erbahan bene, bene kel aku turang, erbahan bene, bene kel aku turang. Famili Tasi, dalan kahe kolu turang, dalan-dalani pasarna si nggedang. Uga nge ndia, deba kubahan bangku turang, kena ngateku jadi, jadi lanai teralang. Kena ngateku jadi, jadi lanai teralang. Oke, aku ka. Famili Tasi ndalani pasar si nggedang. O turang, ateku jadi bandu la teralang. Gundari reh aku, ateku cidahken ukur, aloken aku min, ula ukurndu erkusur. Kade-kade buluh la riket, batang buluh tabah man titi. La ngadi-ngadi kena lalap kuinget, turut pe aku kena lalap bas nipi. O, o, e, o, o, e. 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 Terang bulan, ampar bintang, kuinget rusur anakndu rutang. Aloi min aku erdilo, o turang, gelah ula mama Karo terbual, bahan katandu, ueken rananku. Biar kel aku turang, biar kel aku encidahken ukur. Aru ateku turang, aru ateku ukurndu erkusur. Percakap kena e, pengoda kena e, erbahan bene, bene kel aku turang, erbahan bene, bene kel aku turang. Famili Tasi, Famili Tasi, kahe kolu turang, dalan-dalani pasarna si nggedang. Uga nge ndia, deba kubahan bangku turang, kena ngateku jadi, jadi lanai teralang. Kena ngateku jadi, jadi lanai teralang. Tepuk tangan. Bujur ning kami man bandu kam anak si nguda, si kitik denga enggo ngasup kam tampil si bagenda rupana. Ise si ban? Leodra? Hah? Narta. Ue, Narta, man bandu kam Narta, bintang tamu kami, mari kam ku jenda. Ea. Man beru Ginting lebe sedenda. Beru Ginting bere-berena, bere-bere kai? Bere Karo. Erturang kita di bage, aku pe bere-bere Karo. Kam tuhu rudang, rudang si mejile, melala bapa-bapa si ngayaki kam. Lang, lang, lang merandal. Melala kaba-kaba si ndeheri kam. Rupandu meparas, sitik pe la lit pandangen. Jujur saja kukataken, ngena ateku kam. Jujur saja kukataken, jadi ateku kam. Tuhu labo aku ngenca sirate keleng be Ginting. Nterem nge anak perana si deher-deheri kam. Nina pusuhku, aku min jadi permatam. Adina banci kekelengenku alasam. Siap-siap dage tepuk tangan Guru Ginting dah ya. Sura-surangku sebelin nande Ginting. Kam kel ateku jadi singumban metami. Rasa lalap kutami-tami kam bagi. Ngasa metua kukelengi kam pagi. La kal kusuruh kam pagi ku juma nde Ginting. Dahinndu i rumah goyang kaki bobok sayang. La kal kusuruh kam pagi ku juma bere Karo. Dahinndu i rumah goyang kaki bobok sayang. Ma cocok, Guru Ginting? Dahinndu i rumah goyang kaki bobok sayang. E pe, adi telap, adi la telap, kam ka ngembak ku juma, aku nuci piring rumah. Awe, setuju kam? Lang? E kam diberu Ginting. Kum saja biar rumah la ia terkena. Beru Sembiring apa, beru Sembiring? Lin? Lin, ya. Kunci-kunci kam sekali ku dende. Rupandu meparas, sitik pe la lit pandangen. Jujur saja kukataken, ngena ateku kam. Jujur saja kukataken, jadi ateku kam. Tuhu labo aku ngenca sirate keleng nande Biring. Nterem nge anak perana si deher-deheri kam. Nina pusuhku, aku min jadi pematam. Adina banci kekelengenku ola alasam. Sura-surangku sebelin nande Biring. Kam kel ateku si rukat nakan metami. Rasa lalap kutami-tami kam magi. Ngasa metua kukelengi kam pagi. La kal kusuruh kam pagi ku juma nde Biring. Dahinndu i rumah goyang kaki bobok sayang. Cocok, Beru Sembiring? La kal kusuruh kam pagi ku juma nde Biring. Dahinndu i rumah goyang kaki bobok sayang. Mantap. Biasana pe di kalak Perangin-angin merandal nge. Awe. Uga nindu. Enda si sangana berpacaran cocok enda, ende-endeken. Gelah banci lanjut terus ku pelaminan. Ma bage? Enda pacar setia, enda perlu harus inget. Ingetndu kari lagu sendu e, la sisirang-sirang. Ma bage? Enggo ndekah kita erteman-teman. La lit ranandu erbuku man tagangen. Wari si mentas lanai mbera mulihken. Asa ndigan nanginndu ngarapken si la tuhu. La kin lah aku bandu terjeng barang sampingenndu. Bagiken laguku enda man bandu. Kuendesken kerina isi pusuhku. Ndigan warina banci kita ersada. Enggo 5 tahunna manangin sabar ertimang. Mbiar kal aku dungna arihta sia-sia. Rumah baru erjendela kaca. Turah ukurku aru lalap kena main-main saja. Pucukku cinta ulang bue durukuna. Dagingku enggo metua taren ngarapken kena. Nande Karongku nungkun nanginndu, bahan katandu arah ukurndu, asa beluhku lagu enda ngerayu bandu. Tepuk tangan beru Karo, apai? Iya, melala beru Karo. Man banta kerina, tepuk tanganta kerina, apai si meriahna? Iya, bujur. Sangap kam kerina ncari. Bagiken laguku enda man bandu. Kuendesken kerina isi pusuhku. Ndigan warina banci kita ersada. Enggo 5 tahunna manangin sabar ertimang. Mbiar kal aku dungna arihta sia-sia. Rumah baru erjendela kaca. Turah ukurku aru lalap kena main-main saja. Pucukku cinta ulang bue durukna. Dagingku enggo metua taren ngarapken kena. Nande Tiganku nungkun nanginndu, bahan katandu arah ukurndu, asa beluhku lagu enda ngerayu bandu. Ya, si barem, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Bujur man kam penyanyi kami.